Oke, puji tibo. Alah, tukar lagu. Yo, ya, ada lo maki puji tibo. Mak nyalunyo tibo. Beh? Laki kawan tibo, eh. Apo kata tadi? Hah? Apo kata? Apo? Langsung apo lah? Ah, lagunyo? Kinan bana. Malu-malu. Bagurau awak samalam suntuak. Salamat malam, sanak bagurau samalam suntuak. Oh, dari urang Julang Gadang dan Bujang Palalak. Oh, kok bagi nyo kini tembak, nompan manduduak, jawab di siko, ndak namuah doh dek lah. Biarlah den papanjang salah lagu ko je. Lanjut. basa, lagu ko dipapanjang. Ayo, nan manyanyi ko, iyo, iyo. Tantu bana awak marando dek nyo, iyo. Nah, nan iko. Tapi, Iko, iko, kena. Kedai. Mereka jadi kau kedai. Jangan bertahan iko. Oh, bakunci di bawah. Iya, kunci tangan. Awak tak tahu. Kunci di bawah. Abang Kojet. Ma, cappuccino tu. Cappuccino. Lagu dipapanjang dek Bang Kojet nan ayang bana rasonyo kini, tapi bageser saketek. Tolong naiak nan di tangah ko saketek, singguang-singguang Bang Kojet di ujuang. Ah, lanjut. Bang Gojek. Dinda, Bang Gojek ko nan sabana dikatokan lah sulik manyabuik nan sabana, Dinda. Nan Bang Gojek ko manjua kara-kara. Lai ndak kabar rasonyo kini, Dinda, ya. Naiak Dinda baliak. Lanjut. Tolong naiak rasonyo kini Bunda nan di tangah ko ka Sanabu, tarakak lawak rasonyo kini mandanga suaro Bunda ko. Nan sabananyo ambo iyo memang ka Dewi, tapi cinto rasonyo ka Bunda nan ko yo. Tadi je, bagus je. Deh, tolong tatalu deh, Cik Sayang. Mangacau bialah awak. Diimbaunnyo ambo dek basa tako, Diak, kalau banyanyi ko tolong goyang se, Diak, supayo nak sanang lah ati kami si panonton, ujarnyo. Ya. Lanjut. Selamat malam, selamat ngobrol, selamat berjumpa dari Putra Kamang. Masuk di dalam itu dulu, adik-adik. Lah panjang pulo lagu nan iko, Bapak, saketek samo dicacah, banyak samo kito bagi. Kama lagu kito lah? Puta, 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 puta. Sabar, sabar, sabar. Lagunyo? Lebih dalam. Lai ka kamari, indak? Lai ka kamari ni, indak? Lai. Tu baru kan kuari lunjul lai. Eh, kicin undang kan, Bang. Kicin, ha? bantuan dari kawan-kawan ambo nan di lua, samo di dalam kito duduak. Datuak Rajo Alam mamintak lagu ka Cabiak di Dalam. Sairiang jo lah basa. Eh, Cabiak di Lua. Iyo, iyo, Cabiak Tuangan. Iyo, iyo. Salam hangat, salam baliak, Rahmat Hidayat. Ini acara apa, Pak? Acara bagurau, bagurau tradisi Minang. Lagu-lagu. Iya, iya, Pak Rahmat. Oh, tembak ya. Tolong geser ka balakang, Pak. Tolong geser ka balakang, cek ya. Awak kalau ado ka manyanuak di siko, Pak, ya. Awak duduak di meja supir, ya. Ndak nampak manyanuak, ya. Itu ka balakang, tembak, geser, ya. Ka muko tambah hilang, ya. Baa lah manjadi aja tu. Mulai dari tadi malam, lai lah mabuek dek cemburu sajo ka Datuak Solok ko, ya. Baa aja lah kadang. Dek mabuek cemburu sajo ka Datuak Solok dari malam tadi. Ya. Pasan urang Jawa Barat, Datuak Rajo Alam, dah basa kapado Datuak Solok. Bukannyo mabuek Datuak Solok, bukannyo kami cemburu, ya. Tapi indak biaso-biasonyo Datuak Solok, mereka dia duduak di bangku supir kiko, ya. Ya, indak biaso-biasonyo gitu, itu dah kami ubah, ya. Ya. Ada jamari. La ilaha illallah. Ya, ada jamari, bungo sarai, kawan-kawan, papanjang lagi ko, selamat malam, selamat bergaul, selamat itu, ada Pak Susana. Ada sarai dah. Ada jamari itu, ya. Ada jamari aja, nih. Mak Jamari, kawan-kawan, lagu papanjang, selamat malam, selamat bergaul, selamat itu, ada Pak Susana, ya. Kalau kulek dah basa, dak bauda, dak bapak lai. Kalau ka dak basa ko, dak bauda dami bapak. Iyo, iyo. Jan bauda bapak lah, ya. Mudo bana dak basa rasonyo kalau bauda tu, ya. Mak Datuak Rajo Alam ko pasan dari Bang Kodek, iyo sanang ati wak mancaliak mamanikah ko. Baa sabab dia baitu? Nan inyo minum teh talua, nan awak aia putiah sajo ni, tapaso marakuak sajo awak ni. Pasan dari Bang Kodek. Kalau Mak Datuak, baa dia sanang ati Mak Datuak mancaliak ndak, ya? Kalau di Mak Datuak, asal lai minum teh talua, dika, ha, bialah, aia mata tu lah ka jadi. Kalau dek Mak Datuak, Bang Kodek, asal lai minum teh talua si nikah ko, dek Mak Datuak, aia mata sajo jadi tu mah, ya. Nan pokoknyo si nikah ko lai minum teh talua, ya. Kan bia sehat juo badannyo, kok minum teh talua, ya, pasan dari Mak Datuak. Ko pasan Datuak Rajo Alam, oh, dika. Nan Bang Kojet ko nan sabana samo jo lutuiknyo ko, yo. Cimantuang tapi aia, tumbuah jirak tapi banda, tagantuang tagaya-gaya, guyah indak muah tangga. Cubo dulu. Nika, kalau Bang Kojet ko samo jo lutuiknyo ko, Nika, yo. Cimantuang tapi aia, tumbuah jirak tapi bana. Tumbuah jirak tapi bananyo. Tagantuang tagaia-gaia. Tagantuang tagaia-gaia, tapi uyah indak namuah tangga. Ah, macam tu kasih sayang untuak bantuaknyo taradok Dika. Ah, mari tu kasih sayangnyo taradok Dika, Bang Ojek ko. Ndak ka baraliah bana ka Datuak lai. Kok ndak baraliah bana ka Datuak lai? Iyo, bertanggung jawab tu, wai. Datuak ko nyo bertanggung jawab urangnyo ko. Ha, barati. Lai namuah Dika, Bang Ojek, baraliah ka Datuak lai. Kini baelah dek Ka dulu di ma ati nan ka sanang. Cuma rasonyo kini sese Ka lah di ati Ka taradok jo Datuak. Wak tinggaan Bang Ojek, ndak diagak-i Bang Ojek. Kini dek Ka pupuah lah dulu ya. Pupuah lah dek Ka dulu, dan kini ko dan Bang Ojek, wak tinggaan siko dulu, ndak wak agak-i ati Bang Ojek ko deh ya. Dan kini ko kai, sesekanlah ati Dika untuak Mak Datuak Rajo Alam Payau itu jo deh, ndak wak agak-i Bang Ojek ko deh ya. Nan pokok, sesekan ati untuak Mak Datuak itu, Bang. Dari Mak Jamari sasudah nikah ko naiak lah kamanakan ambo jo iko daripado mangantuak-ngantuak sajo nyo, yo, ko pasan dari Mak Jamari itu jo Bang Anton Jamari, yo. Batanyo ciek ka Dewi. Nan biasonyo Dewi maimbau uda, kini ko baa dek maimbau abang, Wi, ko pasan dari Bang Anto, yo. Langsung tatawa. Atau langsung tatawa, yo, udah, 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 yo. Langsung tatawa. Kalau ka diulang, dah diulang. Dari Mak Jabari, papanjang carito, dek nasi lah tedang, dek juadah lah ka tangah, samo-samo bacaritaan, samo makan kito ka sabananyo saleko antok lah. Ko pasan dari Mak Jabari. Taruih, Mak, ya. Ya. Ka mano dulu tadi, Bang Gojek, kito jo Bang Anto Eksis, Mak Jamari, Mak Jarong. Ya, iyo, Nyiak Jarong itu. Nyiak Jarong itu pasti. Lukman ya? Halo, gua, Mak. Banyak-banyak, banyak-banyak ni, Bang. Sabungkuih aia mato. Sabungkuih aia mato, ko dari mamakmu, Mak Jamari. Mamakku. Mamakku, ya. Sasudah ditunggu lagu panghargaan dari dunsanak, dari dunsanak. Papanjang no comment. Papanjang dari Inyiak Jarong Wi ko ya, tapi no comment. Ya, papanjang sajo. Inyiak Jarong Wi ko ya. Masuak aia pulo talingo Uda Sahui, yo, suruik ka sadolek, yo. Wi, masuak kosiak pulo talingo Uda Sahui, tolong suruikan ka sasota ko baliak, Wi, ko pasan dari Mak Jarong. Ya. Dasar, ya. Masuak aia talingo Mak Isau. Mak Isau, ya. Masuak aia talingo Mak Isau, ya. Mak Isau. Mak Mari. Sini mungkin lah bamain susah, bulan ni. Udah ambek kau jalan pulang. Beko dah, dia besar-besar dah, beko dah pulang beko ya. Ada mama dah lari, dah lari. Dek nasi lah taidang, dek juadah lah ka tangah, saleko asok makan kito kasadonyo, nan salanjuiknyo ndak ado komen doh, yo. Cuma di sini dulu ni, masa cik dorang, yo. Tambah lah, kali tu saya nak tambah sama kau. Onde dorong, iyo suok lah nasi. Bia kami maanto, nan maratuaknyo. Patang tubuah, dah syukur dapek diganti. Laku parangai di ruang mato. Dek uda mudo, panganto jo Mak Jamari. Dek Abang Kojek, lai nyo tibo. Kok dapek bana bangkek, nan kandak ati. Oi, indak bisa badanyo kito. Kamu terekam bangkok dia. Terekam bangkok. Suara lagi. Alah, sanang ati mandanga, badurau baru monitor di udaro. Wi, uda pi kamari, pi, wi, ndak ado cari-cari anak-anak jando kan, Wi. Lah, lu cukuik sakali tu. Wi, uda ka siko, Wi, pai repi, ndak ado uda ka siko pai mancari nan jando tu ni. Olah tu, Wi, sakali tu sajo. Ko pasal tadi, Bang Anto, yo. Uda Artorian. Bagus, bagus. Bagus kamanakan den, bagus ya. Duo jempol untuak kamanakan den. Pasal dari Mak Jamali. Lanjut. Kadang-kadang kamanakan Mak Jamali tu kadang-kadang macam curhat dia, Pak. Wi. Wi. Alah dulu. Alah dulu. Zaman dulu tu indak lai, Wi. Zaman dulu tu indak lai. Berang adiak-adiak abang biko yang Berang adiak-adiak abang biko? Yang badendang. Yang badendang biko, ya. Itu dia. Lah dulu.